Asa man ako plato? Happy Tuesday! Birthday dairon sa akong mama maong maato sa amig lungsod. Nagbaktas rami pa dong sa highway kay way motor nga pasahiroan. Medyo layo-layo pod ni siya pero okay ra kay nindot man pod view. Maayo na lang pod gani kay nagaan mas among silingan. O jud ni ang view nga maagian nimo permi provincia vibes jud. So, mao ni among lungsod sa Villaba. Nagpalit rami kadali sa lungsod og pansitunon. Unya kay naabtan pa jud tag-uwan mo silong sakta. Pag-abot day na mo, nag-ihaw day si Papa og manok Bisaya. Unya, naghikay na po mi sa among pansitunon. Kaog lumpia. Sila, pansit, lumpia. Kaog lumpia. Kay Oh, hilig man sila sa mga pansit. masarap daw. Mga unta og pansit. Dili jud ni mawa ang tanduay sa ila ba? Salamat sa pagtan-aw, pa-follow naman.